Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tujuh manfaat merica atau lada untuk burung perkutut kesayangan kita. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya ambil ulasan yang baik buang ulasan yang tidak baik tentang tip-tip dari saya ini semoga saja bermanfaat tujuh manfaat merica untuk burung perkutut kesayangan kita burung merupakan salah satu binatang yang sangat beragam banyak jenis burung di dunia ini bahkan di Indonesia memiliki hampir lebih dari uh, beratus-ratus mbak burung burung biasanya dijadikan binatang peliharaan bagi mereka yang menyukai atau mencintai burung terutama burung perkutut. Sama halnya seperti uh, burung perkutut bermacam-macam jenis dan ragamnya. Burung pun dapat dijadikan sebagai binatang peliharaan bagi mereka yang hobi dan cinta akan binatang terutama burung perkutut. Untuk itu, bagi para pencinta burung perkutut tentu harus tahu makna-maknanya yang memiliki banyak khasiat untuk burung. Adapun salah satu berbagai makanan yang baik untuk burung adalah uh, lada ataupun merica. Tahukah kamu kung mania nusantara dari Sabang sampai Merauke kalau merica adalah ada manfaatnya untuk burung perkutut Merica selain digunakan untuk menghangatkan tubuh bagi manusia ia pun memiliki banyak manfaat untuk burung terutama burung perkutut Adapun berapa manfaat merica ataupun lada entah itu merica putih ataupun merica hitam atau lada putih ataupun lada hitam burung adalah sebagai berikut satu Peredaran darah menjadi lancar, jadi peredaran darah perkutut itu bisa menjadi lancar. Pada dasarnya, burung pun seperti manusia, ia memiliki darah untuk kehidupan sehari-harinya, sehingga burung pun memerlukan berbagai ramuan untuk membuat peredaran darahnya menjadi lancar. Dengan lancarnya peredaran darah, si burung perkutut tersebut uh, tentu akan membuat burung menjadi tampak sehat dan rajin berkicau, atau rajin manggung. Manfaat yang kedua merica ataupun lada bisa menghangatkan tubuh burung perkutut tersebut. Layaknya seperti manusia juga, burung pun merupakan makhluk hidup di mana ia juga merasakan rasa panas, rasa dingin. Oleh karena itu, merica ini sangat efektif pula jika dimanfaat, dimanfaatkan untuk menghangatkan burung perkutut tersebut. Cara yang dapat dilakukan untuk menghangatkan burung perkutut dengan cara dilolohkan dengan merica ataupun lada yang ketiga manfaat yang ketiga adalah membuat perkutut menjadi rajin bunyi beberapa pemelihara burung tentu mem, e, memiliki tujuan Mengapa ia memelihara burung perkutut tak ter, tak terkecuali mereka yang memelihara burung perkutut tentu ia menginginkan burungnya selalu terus manggung di setiap harinya karena suaranya yang merdu e, lebih e, enak didengar d, e, lebih enak di hati sehingga sangat enak untuk didengar ada ada kalanya burung perkutut menjadi malas untuk manggung dan burung pun menjadi tidak mau manggung namun tidak perlu khawatir karena dengan adanya lada maupun merica ini dapat membantu burung perkutut menjadi burung yang lebih rajin manggung di setiap harinya manfaat yang keempat eh, merica ataupun lada bisa meningkatkan kekebalan tubuh Manfaat tak terduga dari merica ataupun lada bagi kesehatan burung perkutut, salah satunya adalah merica, ternyata dapat digunakan untuk mengatasi dan memperkuat kekebalan tubuh pada burung perkutut. Hal ini tentu akan membuat burung perkutut lebih sehat dan lebih lama untuk bertahan hidup daripada burung perkutut yang tidak memiliki kekebalan tubuh yang uh, tidak menggunakan merica. Manfaat yang kelima, bisa meningkatkan stamina, uh, terutama stamina burung tersebut atau kekebalan eh daya tahan burung tersebut. Selain menjaga kekebalan tubuh yang baik, manfaat dari merica ataupun lada adalah ia mampu untuk mengatasi dan menambah stamina bagi burung yang mengkonsumsi merica ataupun lada tersebut untuk menambah stamina. Manfaat lada ataupun merica yang keenam, eh, metabolisme tubuh burung perkutut lebih baik. Metabolisme tubuh sangat dibutuhkan oleh burung perkutut. Dan manusia, bahkan semua makhluk hidup, membutuhkan metabolisme tubuh yang baik agar tidak mudah terserang penyakit. Oleh karena itu, salah satu yang harus dilakukan untuk menjaga metabolisme tubuh burung perkutut adalah dengan cara memberikan burung yang uh, memberikan merica ataupun lada kepada burung perkutut yang Anda pelihara dengan uh, tepat dan takaran yang uh, konsisten, karena merica sangat efektif untuk menambah metabolisme tubuh manfaat yang ketujuh manfaat lada ataupun merica yang ketujuh adalah birahi perkutut bisa meningkat birahi merupakan kesiapan fisik dalam hal seksualitas memang selain manusia hubungan seksualitas hampir dilakukan oleh semua makhluk hidup tak terkecuali burung perkutut maka dari itu bagi burung perlu uh, pula diberikan merica agar fisik dan mentalnya menjadi kuat dan melakukan hubungan seksualitas uh, dengan hormon-hormon uh, yang tepat itulah tujuan manfaat merica dan lada uh, dan kesehatan yang perlu diketahui bagi anda para pecinta burung uh, terutama burung perkutut tentu wajib mengetahui manfaat lada maupun merica bagi burung ini karena dengan mengetahui manfaat lada maupun merica bagi burung perkutut akan membantu menjaga kesehatan burung apabila Pengetahuan tersebut dapat diaplikasikan dengan baik dalam perawatan burung dan diimbangi dengan perawatan uh, harian yang tepat, atau perawatan harian yang konsisten, terutama penjemuran, uh, pengembunan, uh, rutinitas mandi, ataupun uh, kontak batin secara individu antara pemilik dan burung tersebut. Selain itu kita manfaatkan juga bisa memanfaatkan merica hitam atau lada hitam untuk burung kicauan atau burung perkutut. Pemberian lada hitam kepada burung perkutut sebenarnya sudah lama dilakukan terutama oleh para kongmania atau penggemar perkutut di Indonesia. Warisan dari nenek moyang kita turun temurun mereka umumnya memberikan beberapa biji lada hitam secara rutin setiap harinya agar perkutut selalu sehati dan rajin bunyi dengan pemiliknya. Namun, lada hitam juga bisa diberikan kepada burung uh, perkutut bakalan, maupun perkutut dewasa, maupun perkutut lomba, terutama burung pemakan biji-bijian seperti uh, burung perkutut. Uh, manfaat lada hitam untuk burung perkutut kesayangan kita adalah: satu, bisa memberikan rasa hangat, seperti halnya jahe lada hitam juga kerap digunakan para kong mania untuk memberikan rasa hangat pada burung perkutut kesayangannya terutama pada musim hujan atau secara cuaca terasa dingin. Yang kedua, lada hitam membuat burung rajin bunyi. Manfaat lada hitam yang lain adalah membuat burung bertambah rajin bunyi, tambah gacor, tambah sering manggung dan sering uh, bekur. Manfaat lada hitam yang ketiga bisa meningkatkan kekebalan tubuh. Kandungan nutrisi dari lada hitam juga dapat membantu meningkatkan kekebalan tubuh sehingga burung perkutut kesayangan kita uh, rutin mengkonsumsi akan lebih terjaga, rutin manggung, uh, rutin berbunyi dan gacor, kondisi kese kesehatannya sepanjang hari terjaga. Uh, manfaat lada hitam yang keempat bisa meningkatkan stamina. Mengkonsumsi lada hitam secara teratur da dalam uh, takaran yang tepat akan membuat perkutut uh, lebih berstamina dan uh, sering berkicau manfaat lada hitam yang kelima bisa meningkatkan metabolisme lada hitam sangat bermanfaat untuk membantu membantu meningkatkan metabolisme burung perkutut tersebut yang keenam bisa menaikkan birahi burung jadi lada hitam bisa menaikkan birahi burung perkutut tak hanya itu lada hitam juga dikonsumsi secara teratur juga dapat meningkatkan birahi burung uh, dengan cepat jadi untuk uh, penjodohan entah itu penjodohan ap, maupun untuk uh, kelangenan kesehariannya, lada hitamlah tepat untuk dikonsumsi sehari-hari. Yang ketujuh, bisa meningkatkan produktivitas induk burung di penangkaran. Berdasarkan penelitian yang hasilnya telah dipublikasikan di jurnal Animal Sciences, pemberian lada hitam kepada burung atau unggas yang ada di penangkaran dapat membuat indukan lebih produktif. Uh, jadi, kasih lada hitam itu indukan lebih uh, sering produktif, uh, telur-telurnya yang pun lebih berkualitas, uh, sering rajin kawin, sering bertelur, uh, sering uh, jodoh sering berjodoh dengan cepat. Pada burung perkutut lada hitam umumnya diberikan dengan cara dilolohkan 1 2 butir ke paruhnya langsung atau uh, dibasahi dulu dengan air lalu dilolohkan ke paruhnya langsung atau patoknya. Tetapi untuk burung berkutut atau pemakan biji-bijian Anda bisa mencampur satu sendok lada hitam dalam cepuk pakan yang berisi pakan biji-bijian jadi bisa dilolohkan langsung yang kedua bisa dicampur ke makanannya entah itu otek jubawut millet, entah itu gabah entah itu beras merah ataupun ketan hitam bisa dicampur di dalamnya ya, dicampurin itu bisa juga cara lainnya yang umum dilakukan Kung mania adalah mengolah lada hitam menjadi tepung dengan cara ditumbuk hingga halus Setelah itu campurkan setengah sendok teh bubuk lada hitam dalam cepuk pakan yang berisi fur maupun pakan biji-bijian Itulah beberapa manfaat lada untuk burung perkutut entah itu lada putih maupun lada hitam Semoga saja bermanfaat Ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya ambil ulasan-ulasan yang baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini eh, salam Rahayu salam jabat erat salam silaturahmi salam kong mania dari Sabang sampai Merauke salam paseduluran salam sukses selalu untuk anda semua dari Sabang sampai Merauke dan tak lupa saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh